нема. Нікого нема, дивно. Обично тут людей багато, зазвичай. І там стояли зараз. Військові були. Jesteśmy z Polski, jesteśmy potrzebni tam, gdzie jest potrzebna pomoc. To dzięki wam, darczyńcom się pomaga. Jesteśmy tutaj w najbardziej niebezpiecznym miejscu na świecie w tej chwili, gdzie toczy się walka o naszą cywilizację. Jesteśmy w Bachmucie. Przywieźliśmy dwa generatory dla bohaterskich obrońców Ukrainy. Także do terenu. Щиро дякуємо всім, хто допомагає українській армії долати фашистську русню. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо народу Польщі. Ми зрозуміли, хто наш справжній друг. Це країна Польща. Війна все показала. Санечка, підходь теж, кажи. Дуже велика за допомогу. Дяка, дуже велика підтримка зі сторони Польщі. Все буде Україна, все буде Польща. Слава Україні! І героям слава! І героям слава! Куди ми нагодимося? Єжо! Ми знаходимося в місті Бахмут. Да. Дуже велика дяка нашому другу Єжо за те, що приїхав з Польщі до Бахмуту, саме у найпекельнішу точку, мабуть, цієї планети за останні там десятки років просто. Тут йдуть від нас тисячу метрів, йдуть пекельні бої. Бої зараз. Чуємо, да, да, да. Єжо до нас приїхав, привіз необхідних. Привіз продуктів нам необхідних. Якщо б не було таких хлопців, як Єжу, то, чесно кажучи, було б дуже-дуже важко. Да, дуже. Тому дякую. Ще раз дякую. Дякую тобі і дякуємо народу Польщі. Да, в лиці дякую. Тебе дякуємо всьому народу Польщі, тому що серед усіх показала, мабуть, найбільшу підтримку от, України. Велика подяка. Дякую. Да. Дякую. Дякую. Слава Україні, слава Польщі! Слава Польщі! Могли бы вы мне сказать, а? Как ситуация у вас теперь? Алло, а ты где, братан? Да, ну, тяжелая ситуация. Бои по окраинам и, ну, город, наверное, окружают, судя по всему. Поэтому, ну, и, в общем-то, картина ж, вот даже напротив, живописная, да. Разбитый город, разбитый. Много людей осталось? Последняя информация около 8 тысяч. Уже, может, эвакуация происходит. Скорее всего, может, уже и меньше. Поэтому, ну, я не знаю, это лучше, наверное, у администрации города уточнить. У них там и списки эти есть, и тому подобное. Что это за место? Да, мы находимся, что это? Могли бы мне сказать, что это? Это, ну, пункт обогрева. Это там, где люди могут, ну, незламности, обогрева, да. То есть бесплатный чай, кофе горячий, ну, тепло, естественно, связь, потому что город, в общем-то, сейчас уже, ну, как бы информационная блокада, потому что и ни мобильной связи, интернет, естественно, не работает, как раньше. А здесь, ну, это старлинковская сеть, получается, здесь хоть как-то, но... В сеть можно выйти, ну и, соответственно, все эти там приложения работают. А я приехал с Польши, что бы там было нужно? Какая допомога? Перемога была, да? Ну, наверное, самое первое – это вода, дрова, скажем так, сухие, топливо, бензин, дизель, генераторы на них работают. –
пробачте. Смачного вам. Мопа. Шоколад. А зачем покупать? Зачем покупать? Не, бы я с Польши приехал. Не, при чем тут Польша? Зачем покупать, если вы не знаете, что такое сахарный диабет? 3-4 да. Роля. У вас сифилис. У нас? А? Извините. Ну, вы же врач или кто?